tsamaya wena o etse mosebetsi e go dumedisa he wena mo ye motle wa Africa Radio Television mona mo galeng hona ding remote nke khomane ha mofoka Masiu jalo ka se re dila ga o fa bohashana jale mona mo retlileng teng re tlo tla go fa ditaba tsa ye monya ipitsang ka go ke Siana Moeketsi a tlo go fa ditaba tsa hae tsa tlileng a leng seboko ka tsona ka bophelo ba hae ba reng bo emisitse jale ke sentse go mema hona jwale ke dabile go mema o hlo tsamaile rona re tle re shebe ditaba tsena ga mamele ditaba tsena jale o tlo tsebe hore le wena o tlo hlaisa maikutlo hona ditabeng tsona tse moifo ona bo bue ka Thuso Dlamini Serame Tau le Monate Matshaba atlaka ga ditabeng tsa go tswa ntate re tlile wena mona ka ba Africa Radio Television o no ile a re atamela wa ga fa ditaba tsa hao wa ga fa letsa ka mogo bophelo wa go bo emisitseng ka teng go fa monyetla ona ntate go go hlothapolowe o bue ditaba tsena ka botlalo Basotho ba o mametse tlo phamise lentswe nna ya le bona ntate e yana ta ka 2024 ke Siana Moeketsi go ha Mafoka buisang ke magana tumisang jwa le Mafoka yana vale ho ile ho etsala go 23 tsa September 2022 ke hlaselo ke maponesa mo maponesa itse ha fihla mona ha ga ke ofising ya seponesa ke lo nka dintho tsaka tseo ba dinkile ka morago gore ke fihlile moo ya ba mookamedi o ke faswa maoto ke utsitse nku ba mphumana ka sakeng ke utswang mookamedi wa seponesa yanda jwale ka morago go teng ke ha e le gore o re tla ka lapeng ka mona ona batla founu ya fetile ga tla nka founu le ditlhare tsa bophelo bohle tja ha e le gore ha re fihla ka mane ke kwalletswe ntle go mona ya ba go bana ga gona ditaba ke kwaletswe matsatsi a 5 ka moo ke sa je ke sena le thole o ke le fuwang ka teng ba bile ba mpolella gore le ponesa le leng le tsa gore ha ba eso ha ba ise dilo ka moo ke tabeng ya ba nkisitse Hammansstraat ka di 26 September 2022 re tlile hona Mafoka police mona ba tsamaya le nna ha ba fihla ba ile le nna flight 1 ha ona taba e bueng le nna ba nsile koloi ke ile ka shutwa ke le ponesa ga ke tshware nku a nshuta ka fono ya hae a nka setshwantsho a nku ka setshwantsho ha ba tloa teng ebe o ya le nna hape ba tsamaya le nna ho ya Mohlomi ba ya le wena Mohlomi ba ile Mohlomi ha ba tloa Mohlomi mono go khutlile hape ba ya Hammansstraat ha ba tloa Hammansstraat ha ba fihla teng go ditse fatshe ka ntle ba re emele ba bang ba ponesa le ileng la ka mono le itse le tla re bitsa empa o ntse nako ja go le ka ba hora tse 2 kapa ho isa boraro ka morago go teng ke teng ka khotla ha ba fihla ka khotla ebe ke ba lwa qoso ha tsena ke molato kapa ke na molato ka be ke ho yona ho latela hore na ke phela bophelo bo jwang ke sa e bue ho bona ke molato ke ne ke qeta ho sia ba shemane mo phatong go ba mang ke qeta ho isa shemane thabile na ka bona ke empa he ke ha e le hore ke a hlola le motse tharo tse senang file ebe le ponesa le leng hona moo le re o ya neng a etsa kwano hae moo no ho yana ska ba fihla hae mona bosiu a ntise hae mo hona mo Hammansstraat ga fumana le ponesa le sebetsang ofising e nngwe ya Maserumane jwale motho yana o ke a tlwang hae mo
go saena dilemo ntle ho mono ke a gola ke haeba ke lata ditaba tse di mogao hape ho ka letsatsi le leng la di 25 tsa le December ho yona ke fumana ho fasitse nku mogao ma hona jarate mo ebe ke a hona ka mo ba sponsoring ke le report o le tlale ebe ha ke tloa ka teng ba ile ba go nna ke ememe hanyane ke tla thusa ke ile ka mane ne ntse phela nku nako ye o ileng ha thwe ke tla kwano ke ha ile hore ha ba ntokolla ba mpotsa ona ke tseba matshwao wa yona ke a boletsa ke qeta ho a bolela ka be ke tsamaya ba ga ke le reporta morena ile ka ho morena wa ka mahlalosetsa yona taba ena nku ile sena monga yona ile sena motho a tseba ene le ama ha ke tsebe le ene go puwe ke ma ha ke tsebe ho bana ne go puwe ke mang hobane le pone sa ile la ga honna nakong ha ke ne ke le mmone ke jetse pone le pone sa lana le ile la go honna ke hlokomela hore ke itimetse sega jate serage ha ke tsebe nna bolelang ha re ke le mmesera ebe ka morago ho teng a di se ke khuta morena mane ke ba tlisitse le mbayana ba ha ba e fumana ha ona a hlanyele ya hae magana o ile a ntsha yalla magana o ile a ntsha leqosa la hae ya ba tlo bona nku ba ile ba tla bona nku ba enka ba tsamaya le yona ya morena yalla ntle ho mono a ke sa hopola letsatsi le leng hape e nne le bosiu ke tswa hona ka tlung ka mona lona le pone sa le tshwana le itseng ke le mmese ba ka ga jala ka le mpo ke tswa ka mona ka tlung le ka 12 bosiu kapa ho ga le fumene metseng meso ka elo ha ke le mo ke bona laete ka ga pone ha ke atamela ke fumana motho o ke le pone sa le go bitso o tshego fudu ke mo laete ka pone ka fatese e fumana go letse bo go ko mono mate mong ka be ke a thelete mma ka pantlaneng ke khutla ke tla ka ntle ho mono taba tsa bona di ngata go lu ka ile ka tlosa o bona ba tla le pone se le ka pone ha ke a mo botsa hobane o na go betse ka sitwa o bua le o fihlile jwang ka pone ha ke tsebe ka nne ke mo bona ha ke se ke tla ka pone sa le nna ke mo bona se na go o la fella ka kapa o mo tloletse mo ke mo tloletse mo ha re mona mo tshwaretswe mona mo o ile a tshwarwa go lla tronkong o thwe o tshwere ka nku yo ke fine ba buang ka yona nku ena ke yone ba ganye ke a bona ha ke etse e leng e fapana jwang le ene go puwe di fapane ene neng go puwe mona ke bile nte mona ka selemo sa 2021 ene bile teng ka selemo sa 2022 le ka morao hore ebe mo ka medi o ile a fana ka taelo ya go gola diphoofolo tsa ka morena ha qeta ho nka diphoofolo tsa ka morena di dutse ka mo ebe motho a di disang morena wa mo fa bukana o rata kwana tlo tlang ka ditokomane tsa diphoofolo ke mo neile bukana diphoofolo a ke qeta ho mona yona ya ka mane o khutlile hape a batho ba no ba ga ba tse diphoofolo le yena ba batla go mpona ke mang o batla go bola gona maponesa ana ha holo yena mo ka me ile gona ke no se boko ka sepolesa ke se boko ka sepolesa ha ga ditaba tsena ho hlaella o re sepolesa so nelletse bo ditadi go ba sepolesa so nella ditadi jwa sepolesa ka tsela e o bonalang sele ka yona matwana ha o kena ka ga ona ka mo ditadi kena ka ga matwa ka mana di nsenyeditse di ile thepa ka bogolo ba yana ke meriana ke diphahlo jwale sepolesa se o nelletse ditadi jwang se tlile le ditadi tse tsa fihla tsa di agela ka tlung kapa se o nelletse ka ditadi jwang ke bile siko mona ke ne ke itulela ke le monna teng jwale bosiyo mma ke fumana go tletse mantla ditadi fela ka tlung ka matlo jwale ka ga di otoropo le merianeng dinkgo tse ding tse tshetseng meriana di jwe ke ditadi go tletse mantla a tsona fela ntle go mono ena
le lesoba ha ke tsebe na ke lae jwale sepolesa se onelletse ditadi jwang se nnelletse ditadi hobane ke fumane le tsona tse ntshenyeditseng kgahlanong le hore bona ba itse ha hona le thole ke tla fumana le lesiko mona ke na le dinotlolo tse pedi matsong a bona jwale thuso e kopang ke ka sepolo nna taba tseo la ditlalela morena ha ba qale moreneng pe ke ditaletse morena go tloha di qala ho etsa morena wa ditseba ba di tseba bahaisane ba hao mo batho ba o potipotileng bona le bona ba ditseba taba tse ba di tseba nna ba la ka batla ba tlo o thusa ba ne ba tshoswa ka hore ba tla bala ha ba tshoswa ke mang kona maponesa hobane ye mong ka 2018 le ka 2017 ho ile hwa etsahala 2017 ne ke sebetsa qacha kwana ha ke theoha mane sebakeng sana ke ditsa ke moo le modisana neng a ntisetsa ke ha ele hore maponesa a mabedi a tla kena le ho ka tsela go ya fihla ema mohao mane ya ba tsena ja peng go ka ho ya ba lo nyo ye mo ana tshwere thunya tse kgolo le maponesa ha ka ba etsa le le leng le la ema ma le me le hlaetse mona le leng ke ha le tlola tarata le ema tla toilet teng empa ha o ka ba ha etsa le ke la ka tloa mona ba ga ba tlotla wa nthu ha nne le maponesa o tsekisa aiya ka baletse ka le maponesa gore kapa a kganna wena ka tsela e ya mofuta o tje fela kapa e hlile ke batho ba reng ha ba atamela setjhaba se ba atamela ka tsela e tshwanang le hao hantle ba utsitse maponesa ba utsitse kae hona ka tla mona ba qhekeditse ke le si maponesa yalla ba utswa ba ngile dithunya le mangolo a tsona tsama ke sa ka le tsanda twa hele dina la mangolo maponesa o tsitse dithunya tsa ho le ndato hao ese sa hao tsa ndato hao sa hao le sa ndato hao tsena le mangolo jela ha o di batla go bona ba re ba bola ba ka ba bolaya ntle ho mono le ponesana le ileng la re mona jarateng ke le mmesega le ile la re motlotli o batla boko wa ka ntle ho mono ke ha re bona ba batla go rwala ka nna ba tla mpolaela hole ntle ho moo ke kile ka batla thuso sa le moyeng se sentse ebe ba re honna di ka taua sa le moyeng se nna ba ka kgona ho nthusa jwang le hore taba tsa ka sentse di bua ka sa le moya ntle ho mono ko ha eba nka thusa ka sa le moya se seng hape ko ga ba mpolaya ho lokile ha ona ke shebile maikutlo a batho ba ba hlahelletseng ka mona la ba bang ba o khotsa letlalo go tlalo la hao le letlo go ba February yana hore ke moriana ona ho mongata ha o utlwa ditabeng tsa hao hape kae o lile ka taba ya ho sepolesa se nkile dikarete le difono tsa hao ke dikarete tsa ke karete ya tsa dibanka ba di nketseng ha ke tsebe na le ponesa le nne le dinka o linkile ka moya le ofeng hobane o ile a go nna ha ke di batla ke tla di fumana motsa wa mantsi wa letsatsi le nne le ka di 3 January 2022 mantsi ya ona nne nga itse ke ile go taba tsena di etsetse ka selemo se le seng di etsetse ka selemo se le seng jwale e go honna na ke se ke di batla hore ke bidietsa go ya mohlolo ke mo ka medi e mong a fapaneng le yena ha re bua o na le bothata le lepolesa le itseng kapa sepolesa kaofela kapa mo ka medi wa sepolesa ha mofoka mona ofising yena ke baokamedi ba babedi le maponesa a ba ha ele maponesa a mang a se a nang le bothata le nna hobane e ne re la di kopana le ona o tla go nna motho o la teng ntho tsa hao mang yanda che ere ke dinke hakana fela ke batle maikutlo a mang ka nqena tate ntse ke etsa ke a le bona re tla qoqa ntate mabitso a ke ntate ma ke moirwa Moeketsi wa mana jwang le ntate Seana ntate Seana ke mo re so ka tswala
ke mo eno ka tswalo ka lelapa ke moholwane wa ke moholwane wa hao na o le moholwane wa hao o la ka a ya ho wena o tlalela ditaba tse alla ho tsona na hona le letho le o la ka le etsa na o la ka ya sepoleseng wa lo bua gona sepolesa se sa ha mofoka se tsekisa ntate Siana eng ka lekale ha e ka e ka re e hlile ka re jwale ba mo hlorisa je ntlha e kgolo o tla o so o ntse ke le sekolo e re gauti o na le ba mona le bile ke tse moina ka mona e mong ke mo file taba tsena go ba le temo le ke mona ha ba teng e leng yena motho a naka bolela gona e be ho ja wa e sala ke mo ba teteletse ba sa fihla ka sepoleseng ho utlwa gona monna ena o tsekiswa eng kana kana mme nna ha ke bua ka hore ke ne ke le siko ha ke fihla mona ke fumana le tokong mme ila ga futsa tokong mona a tla fumana ke le teng ditaba tse dingwe le ampa tsona tsena tse ke buang tse buang ka tsona ba nkile mangolo a ya moriana ba nkile le karete ya banka ho hongwe teng le ampalla dintho tse tao tsena tse dinang ka baka ditse na wona o la ka ya sepoleseng wa lo batla gona sepolesa se nketseng dikarete tse tsa le dintho tsa hao ka nete hanga baka hobane o no so ntsona le ntho e kang ditwantshano le maponesa a fihla gona bolela motho yona o ba ba waka o ba waka ka difono ka marangana jwale o la ka qetelletse e le ga o so e sepoleseng go ka nete ha ke so go na le matla o tla ya kapa e tlile ona matla tloe senkaya sepoleseng ha re na le yena ya ha ke re le yena ka mo ka sepoleseng a supa hore ho itswe a ska ba kena mo sepoleseng go sena motho e ka bang mo buelelle he kapa motho e ka bang o isireletse ka ne ka morena yena ha tlameha ho kena e manga mo jwale o ka reng ka ditaba tse ntate ha o ditaba tsena ntate nkare di remisitse dihlooho hobane ha re fumane bonnete ha ke ra re fumane karolo ka seponeseng lehlakore la seponesa re fumana lena la ngwana bo rona fela mme ka bohlokwa nne ntse e tshwanetse hore ebe re fumana ditaba tsena ka mahlakore a mabedi ke mo gona ke nna wena na o la ka yo le e le moholwane wa hao kapa o le lelapa le yena o go ya sepolesa go lo go utlwa le tlhakore la sepolesa ditabeng tsa haholo dikarete mo go bophelo ba hae bo emisitse ka lebaka la sepolesa jwale wena na o ka thabela hore bophelo ba ngwane eno ntate bo emise ka baka la na o la ka lo batla lehlakore la sepolesa e ka ditanga ba ho na le mohla o tloya ha re ka ga dula fatshe a ka ga bua ka ditaba tse ke ntse ke re ke na le moholwane wa ka mona e ke sa tlamehang go ditaba tse a be sentse ke fihla ke he mme ha ke molaela ke he monna ke ja ga kopana mane le ba mo Afrika a bua ditaba tse itseng mohlomong re ka fumana tharollo ge ke re go utlwa ho tswa ho bona ebe bothata ba bona ke bofeng ka monna ho lekile hai wena mo mabedi e motle wa mo Africa Radio Television ke dumela go ntse imamelletse ditaba tsena ka hloko mona mo re leng hona teng ha mofoka ke dumela gore le wena o na le lehlakore la hao le ditaba tsa hao tse o ka ratang hore o no di hlahisa o tla bua mona re ntse re a shebile maikutlwana ke le bona ke lona bana le teng ka mona ke le bona ke lona bana le teng hopola hore ke ntse e tsamaya le sekana wa tau le mona ga matshaba a wa nke ke buisana le morena wa ka re television mona ntate re television mona ntate ke mpa fela ke batla ho utlwa lehlakore la ebile e le mobusi wa hao yeno o mo tsebang ka botlalo ebile ditabeng tsa hae kae o kenyeleditse go wa di tseba ditaba tsa hae a go hlaise lehlakore la hao ntate ya tata e se go ga hlalositse tse ding ke tseno ke tseo tse dingwe tsa diphaofolo ga iswa dipot mapolising na o le morena wa hae ntate o ka re sepolesa sa mo se tsekang le ntate Siana
Skanten ka o theetsa ha ke tsebe ka nne. Ha o tsebe. Le motho ke na go tshware ya. Fela ditaba tse etsahetseng o neletse ditadi sepolesa se nke dikarete tsa hae sepolesa se go le mmesera Ya tadi lo ka utlwa di hlatswa tse di hlabo yana hle di ba hlahlo ba nna hlalosa ba. Na wena o le morena o la ka le ka o bua le bookamedi ba sepolesa ka tlhoriso ba e etsang hodima mobuso wa hao. Tadi ha go shwe go para ba sepolesa o ke ka taba e ka pa e. Ntate atjhe ka nne ke bua ka ke a le bua hle morena wa ka. O na le gata. Ke le bontate atjhe ke tseo he momamedi ke tseo tse ke di bileng ke a kgona go fela ke ka shebe bahaisane haufinyane mona hore na bona hona le ha ba sa thusetsa jalo ka bahaisane ba tau ke le tau Tsaba ke re bontshe ba mamedi tsaba heo o ko re supise mona mo reng bothata bo teng tlong matlong mona re ke re bone o lile ka lesoba lla ka ditadi wa lankang ka fela re ke re bone hore na ke hona mona ke la ka e sia e ka buile ha ke tsela ya ke nna ha hona ke ngwa le da ha na re ka ho mo ke di first ba ke tsena di tshedi kwa di ke ena mona nye ke ke qata ho ha ke tseba hona ho ile ha etsa ka wana ne le ka ba le mo ke tsela na go etsa tsenga o wa phatsa ya la le sekolo so ba le ke na mona ke sa le ndo ho mo e tla ba mona ya kholo ndo ho mo se ka ba ka tu go pa ho ku tsona ka ba hanga kena go di o go hlalosa lengolo le nang ntate na ke la le lengolo lena ke le pakang ona maemo ana dithunya tse ntla ho mono mona ho trowe se le seng fela ho sona ho yona frame ke se supa sa hore mang le mang eo yang ka ba a ka hloka ho tseba ka sona hobane sena leo se kgafelang ka lona seno ke sona sa ndatwa ka se moye certificate sa le sona sethunya seno se santo moyetsi sana moyetsi ke mankwena ke nna ha se taba hore fela ha se na ngolo la hore mohlomong tsebo ke bona ka ho thwe ke lebitso ke la Afrika Borwa firearm this is certified moyetsi ka noma wena empa ho tlono le boikwetliso ke ka nako eno ke nako nyeo ka bonalang kwetliso ne se fedile ke ha o tla ke a o fumana certificate yanda ne ke ka ba go hlahisa nyeo lengolo la license ya ba nkelletse fela ba di utswitse
e ba di utswitse nka bontshana ka safe teng la teng ke ne ke le mosebetsing passport ba utsa sethunya ba nkella le mangwelo e hantle hona le mo ka me wa mehleng a neng a thewa semonkongwana o la ka senka magana a tse seno santa a ba hana ka sona ka morago go teng ke ha e le gore ba hlasela motebo ba lo tshesa motebo ba re bana beso ba utswitse ditelenki jale ya ha ba fihla mono ba fihlile ba sentse bathunya dintjanyana ba bola dipitsa ba tshesa motebo ba bola dintjanyana ha go utlwa mona mo ba utswang dithunya ba utswitse thunya tse ba dutsella le mangolo yana le tshele ke thunya tse ka tse pedi di kae tsena le mangolo tse nne yana tse kae ka bogolo di na le sethunya sa pambaction e nang le e tshelang kulo tse 8 pambaction e mo mo ene le teng e dulelletse le mangolo ka o fela thunya tse ka monana di ana dula safe nya tsona sethunya seno pambaction le sethunya le safe mefuta yona pambaction ile mofuta monyana na le meters tsena tse neng di dula mane nthong safe di ne di dula le mangolo hona moo ya ndate ya le pambaction e golo ha e kene ka safe ya teng nyanya ya pambaction ya tsi yona ha yana safe le mangolo ana na dulelletse le ana ditse mmo le dithunya tse yana o e notla ka safe ena le snotolo sa teng ke ba butsiwa ke ne ke na le ngwana wa ga ke ileng a tshoswa mona ke yana ileng a tshoswa ga fane ka snotolo go buta safe oho le ponesa lena ke le ponesa le la tsebagala la bolaela motho ma ya tshetse lo re tlwelle mo fela he mona ke a bona mona ke le ngolo la haola la bongaka mona ke certificate ka pa lengolo la hore o tswa kwetliso e yanda vale ntho nngwe hape ke kopantsho ka yana ke ena maponesa ana hang kwaletse ka mo a ile a ntla nthuthumetsa mmele ka o fela nthuthumetse le hloho ena a tla mpolaisa disitse ratwang ke bona ba ga ha ke ngaka ha ke na moriana jwale ntho ke ntho e tsalang letsatsi le letsatsi ke a toronkong kwana ntse e tsala ke bile ke teng ha e mona ke ntho ntse e tsala le hona jwale ha e fele mme ha e ba ke le batho ba etsa ka tsela tse ngata tse ratwang ke bona ha ke le dihlopheng ba nsitisa hore be ka ba ke tla ba thapelong le matho ya la mang ha e le o seng fela ba tla etsa ketso tseno tsa bona tse ntse fumana jale ntho e batlang gore sepolesa e ka se ka o thusa ka yona ka pasa e etsahala ke semphe ntho tsa ka se le se bolele gona ntho se ntse ke sang yona ke ntho tsa hao tse matsong a sepolesa ke dikarete difono dithunya le diphoofolo le diphoofolo le tshenyo ne ba kile mmo ka o fela le bile ba hlalosa gore ke tla fumana ka o fela ha yona ha ile jwale ke hlola ho ele mabitsong la bona diphoofolo ba nkiletse kae ne di ngata haholo nta mane mo rena ba di beile kae nkwe a ke tsena le ponesa lena na le ile ba le hitla le ha ke tsebe na ne dile ka mona ka ho yana ka mo ka ofising ena e fumaneng sentse ha bua ba fuwe mobu ke morena a sebaka se jale ntle ho mono ke kile ka lla ho morena ya ga ha ke lla ho morena ka mona e mong ebe o re maponesa a itse ba baholo ho marena e ba ke botsa morena hona ha e ba baholo ke ho baneng ha e ba baholo motseng o ba sa ka ba ipha mobu ntle ho moo maponesa a re mona ke ba hotsa kwa maponesa ja rateng ha ke se ke le ka ba ga matwana mo ka o fela ho fitela ka ba itshitseng ka mo ba ga ke matwa tsa kwang ke maponesa a ga dithunya diteng ka samatomana tse hailetsweng ka samatomana jwale ka hona o hloka ho heletswa matwana ba tsontsha dithunya tsa bona tau ke nahana hore re tla ke go lo bua ho sepolesa hore na ba o tseba na ba reng ka wena ba o tsekisang ba khutlisa dintho tsa hao ne yana ho lekile na malebana le taba tsena hape ke a gola ha tsena di etse ka le 3 ka di 4 ke ha ke ntlo gola seponesa
ke ile hona fitjala tsompele ha ke fihla teng ya ba ho thuke ya mane ke ile mane ha ke khutla teng a ke fihla mono sebakeng seno ke ile ofising ya ditletlebo empa ke se ke tingweletswe fela ko hore na hana ke thusitswe ke mme mang ha tla kena ntate mang ya ba go honna ntate eno o ile a re ba ntse ba leka hore ba ka founela mookamedi eno jwale o sebedisa dinomoro tse ngata haholo ha a fumaneng empa ke la ka ithuta hore ba patata wena ke taba e ba e tsebang hobane batho bana ba na le taba tse ngata ba ka ke bola ile le pone sa le bitswang sale jwale ba ka ke bola ile mme le ntate ba ka ke bola ile bana ba ka ba ka ke wala ka bona jwale ha ba qeta ba ga bona ke bona ba ba bola ile ntle ho mono ba mpaletse batho ba bangata be ba ga ba bola ile ka ga motho ona ke tshabe ho e bua hobane ha ona le thola bona le ke bishile ona le mahatsa o la tsamaya le pone sa le ileng lanka hele fono ile ha tlo hapa ngwana ha pone sa banna e banna ba di banna hele ba gile le mosadi wa hao le ngwana anda jwale ile ka gore mosadi o ka nako eno ke a gola o ile a sia enwa ngwana a ena le e mong o ne le mafahla batho bana e mong o ile a hloka ya ga ha sa hlokaetse ebe ka mora ho ting ke a gola ha qeta ho hlola thapa o ile a tsamaya mosia go ya mosebetsing ke rena o ya mosebetsing jwang ka sa dumelang ka tabena o mo sika sa le monyane hobane yena ne bana le kgodi tse 2 kapa tse 3 jwale ke ha ile go a tsamaya o nsia le yena mo o entse beke motho ona ntse a nyanya o ile beke ka ofela go a khutla ka morao ho teng ke ha ile go ke dutse le motho ona a monyenyana ka morao ho teng a boetse hape hore o teng hape ka morao ho mona a tsamaya hape a itsamela ikela maratang jwala tshelano o nsile le yena a ena le motsenne ke phetse le yena ho fihlellana le motsena ene ho fihlella tlo tlatsa kwa ke ba reng a swa ka kwa bona jwale ba supa le dithepa tsona tsena tse matlong ka ofela ka le diphoofolo di ding ba ga se tsaka ke tsanta kwa hoba jwale ke reile le ditsolana le ntle ho mono ba ga ba batla ho kwala ka botona ba ka ba tla iphasa thekeng ka bona mapolesa ka letsatsi le leng dintja tsa ka di lomme motho ya ga di se di molomme ke ile ka mona ke lo mo bona ha ke khutla ya ha ile go maponesa ga thunya ke ne ke na le motho ke ntseng ke mo ruta ditlhagala pe mona morana wa motseng ya ga thunya ke ne ke kwala ke itimo ho nne ho le moya yone se le ho rentsa bo mantsi bua go ka gola ka shwalane se le go sethunya se nneng se dima mono se dume magatlo a mane mara ka tsele e bohlale ya disalensa mara hona le batho ba se utlwile ka 2018 ba ile ka ba salensa ga bana ene le a mofuta ofe ana ku go bana ya type nakong eno ya 2018 ba ile ba patela mo ho ile nya ba qeta ho patela ba ile ba botsa motho e mong hore na ha go kopanne maponesa na ebe maponesa a supang ebile a gankile a nankile thunya tse kgolo o tsebella dithunya tse kgolo ka ebe motho eno re ba ditse ba ile ka ba le security ya ba go yena a tlella bua taba tse sa motlama na o kena le nna ka mabaka a feng hobane ho itse ba mpola jwale ha ke tsebe bona ile ba go itse ba mpola ha ke tsebe hona ke mang ntle ho mo ba re diphoofolo leng e ka stana le bana le thepa ba ke tsa bona ha se tsa ke ruetse bona ho re jile ntate a go mona mo go fileng ga tshwara teng ke re lo utlwa bo ka medi ba sepolesa ka ditaba tsena ntate na le wanda ke le bile ho le bana mo ye motho wa Africa Radio Television e re dinge haka mohlomong ka tla batla bo ka medi ba sepolesa ka phala ya teng ntate senior superintendent Mpiti Mopedi ya aga utlwa taba tsena go gwena wa di tseba na o reng ka tsona
na hobane sepolesa se sebetsa ntate Seana ka tsela mofuta o tjena. Mohlomong re tla o fa tsona, re tla o fa tsona Mamedi, re tla o fa tsona. Ka tsela ene go fileng ka teng a gore re ke re tshware hakana. Ha o thola o sheba wa bona re ka ga dithaba tsa ha Mofoka mona Qhomane. Ka nnete re felle le wena mona, re tla boela hape re tswele pele le wena nakong e tlang.